Napa bedanya masjid kalau musola? Niki mboten dadi polemik ya niki lek dijawab asline niki ya. Para rawuh ingkang minulya, masjid, Quran niku pakai istilah masjid, hadis pakai istilah musola. Saya ulang lagi. Sebelum kalau jawab perbedaan masjid dan musola, kalau Al-Quran menyebutnya masjid, menyebut tempat ibadah orang Islam niku disebut masjid. Hadis Kanjeng Nabi menyebutnya dengan istilah musola. La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Dawuh Quran. Artine tempat ibadah niku disebut masjid. Nah, dalam hadis Kanjeng Nabi, semua tempat yang ada di bumi adalah musola. Musola niku maknane perkara kang den panggoni salat. Maknane tempatnya salat. Dawuh Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis, semua yang ada di bumi ini adalah musola, bisa ditempati salat, kecuali tempat-tempat yang dianggap najis. Kuburan ini tempat yang dianggap najis secara fikih, makanya mboten asal salat di kuburan. Mboten kok pola angker, mboten kok nyembah kuburan, lalar gawe nyembah kuburan moro rawuh ya. Wong sing dikubur ae durung karuan iso jawab mungkar nakir kok. Saged difaham niki ya. Gak boleh sholat di kuburan itu bukan dalam rangka karena ini karena itu, bukan, karena kuburan itu dianggap najis. Halo, saged difaham? Pun. Kemudian nopo perbedaannya masjid kali musola? Ngenten para rawuh. Hasil kesepakatan Basul Masail di lembaga NU. Masjid niku harus ada niat wakaf sebagai masjid. Maka ketika panjenengan aku mewakafno tanah iki, bangunan iki sebagai masjid, maka tempat itu wau dianggap masjid, walaupun tidak ditempati Jumatan, tapi bisa digunakan untuk iktikaf. Wong sing junub, wong sing haid gak oleh melbu. Ketika panjenengan muni bahwa tanah iki, bangunan iki tak wakafno kanggo masjid, bisa difaham? Tapi kalau musola niki kersane jelas. Kalau musola akate pemberiannya niku tidak diberikan untuk wakaf, tidak diberikan untuk masjid. Koyok contoh omah panjenengan biasanya duwe musola dewe-dewe ben kamar. Bisa difaham? Nah, niku didol oleh sak omah-omahe sak musolae. Ngoten lho perbedaane para rawuh. Wani jenengan musola di omah sampean di kamar sampean niat wakaf wani. Lek wani gak oleh didol niku wae. Gak boleh diwariskan. Halo, saged dipaham? Mangkane wong-wong rata-rata ndek musolae dhewe-dhewe mboten muni ngono. Lho, kula niki gak ada bangunan musola ndek ngarep omah kula, beda kali omah kula. Ya napa niku hukume? Jenengan akati napa musola niki wau? Faham diakati ya? Coro diakati nang kepala dusun ta, nang kepala agama ta, Pak Ustadz ta, kepala KUA ta. Jenengan muni, Pak, musola niki tak wakafno kanggo masjid, maka musola tersebut boleh digunakan untuk itikaf. Ono salat tahiyatul masjid, wong sing junub mboten asal mlebu masjid, bisa difaham? Tidak bisa diwariskan, tidak bisa dibagikan kepada anak keturunan. Nyaut napa mboten para rawuh? Lek musola anak-anak sik saged dibageni. Lho, ngoten lho. Anak-anak sik oleh warisan, mangkane sebaiknya binjing-binjing lek panjenengan gak ada duit kata, rezeki kata, lek sedekah niku diakati sebagai tanah dan bangunan ini saya wakafkan untuk masjid. Walaupun tidak digunakan untuk Jumatan, statusnya bangunan itu adalah masjid. Sak waya-waya panjenengan kepingin iktikaf angsal ganjarane iktikaf
kapan-kapan melbu bangunan niku wau langsung sholat tahiyatul masjid angsal ganjaran. Niki kesepakatan bahsul masail di lembaga NU. Lek musola mboten saged jenengan langsung niat ingsun sholat tahiyatul musola kaono. Saged dipaham para rawuh. Paling akhir ditutup donga.